Tenía mucho tiempo que no Para de este lado, vivo produciendo el frontón de oro. tenía mucho tiempo que no salía. Un trabajo malo, no tenía que trabajar. Mi familia que no hagamos falta que no le voy a dejar, no le voy a dejar. Mi jefe me dijo que si llego tarde, que me va a botar, hoy yo voy a ganar lo de la alcaldía. Tenía mucho tiempo que no Isang magandang gabi po sa inyo lahat. Jomo Castro, 26, na nagmula sa makasaysayang lalawigan ng Bulacan, ang Chicharon Capital of the Philippines, Santa Maria. Good evening po. My name is Nomer Alejo, 22, from the First Republic of the Philippines, City of Malolos, Province of Bulacan. Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga pala si John Edward Bimbon, 25, mula sa lalawigan ng Bulacan. Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat. Hero Madrid, 22, nagmula sa City of Lipa, probinsya ng Batangas. Happy Fiesta, Tayug, Pangasinan. Ronnie Palermo, Binangon ng Rizal. Naimbag nga rabihi kada kay amin, siya ni Rogo Jun Velasco, agnaed itikandon, from probinsya ti Ilocos Sur.
Happy Fiesta, tayo, Pangasinan! Gising pa ba kayo lahat? Magandang gabi sa inyo lahat. John Michael de la Cruz, Bulacan. Magandang gabi sa inyong lahat. Naimbag na rabi sa inyo po. Ako pala si John Marvin Segi, 27 from Cainta, Rizal. Good evening, Nash Mendoza, 26 from Dagupan City, Pangasinan. Thank you and happy Fiesta. Maudi, ngem saan nakpulos agpaabak. Naimbag arabi tayo! Siya ni John Philip Herbs, 24, irepresentantar, tilugar nga bakitan, tinataraki, nagwapo, ken nagtatakkel, pinagpuspuso na. Awan sa bali, nos dikat, probinsya, ti Abra!